Ti rokobwatia, omorikito Enock Gichana nigo agotomanyia buna nigo omoiga bw'okogenda omotimoko kw'omorandia Francis Ondieki onyare koba gokoenekigwa. Francis Ondieki nigo bono arenge omorandia bwe ekanisa ya Baptist Convention of Kenya na nigo omoiga oyio okorekana ase egetii gia Kegati kegotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii. Omoyega bw'ogotimoka kw'omorandia Emeritus Francis Ondieki korwa ase ekanisa ya Baptist Convention of Kenya nigo ariganigwe ase egetii gia Kegati ime y'ebunge ya Nyaribari Church Ecounty ya Kisii. Omorai bwe chikanisa chia Baptist Convention of Kenya Bernard Obuya Obuya nigo aikerana ase omoyega oyio. In 1983, he enrolled in a Bible study program at Kitimani Baptist Church. Ya kwamba makanisa yale tumeyaanza tuanze kuyafikiria kuyafanya ziwe makanisa ambazo ni za kisasa. Bwana asifiwe sana. Kama bado unacheza ngoma, saa ya ngoma ilipita. Saa hii inachezwa hizo vitu nasikia zinafanya tururu. Na bila hiyo tururu huwezi ona vijana kanisani. Bwana asifiwe sana. Mimi najua ya kwamba hapa Kisii hatuna kanisa inaweza baba beba watu 2000. Hakuna. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tukiwa na sherehe kubwa, aidha tuende shule ama tuombe Anglican ama makanisa zingine. Kwa hivyo regional convention, wale viongozi ambao mko leo, hebu msimameni. Wale ambao wanasimamia regional convention, ambao nikiwa kiongozi wao ambaye anayesimamia makanisa hayo, hebu simameni. Tupate watu kutoka Kisii ili mimi nikitoka hii ofisi niseme ya kwamba nimeacha Nyanza, si ati nimeacha Luo, nimeacha Nyanza. Reverend Rakamba, ambayo is the chief guest today, the president of the Baptist Convention Church, Buya Buya, bishops, pastors, Wakristo wenzangu, hamjambo. My name is Rael Otundo, na mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Reverend. Yeye ni rafiki yangu for a long time na tunajuana na yeye pia tunajuana na director ambayo ni kijana wake for many years now. Nakire mbuya mono abarandi baiche ase obonge, nakire mbuya mono ase president ya Baptist Churches all over Kenya, ekiagera nere omogeni orenge omonene. Abaminto nabakwanire mbuya more, nonkoireria ng'a mbuya mono ase engencho abanto bachire ase obonge korwa chinse ao na Kenya na Baptist Convention of Kenya na Freedom Baptist na abande, nkoireria ng'a mbuya mono ase egasi mogokora ekiya Nyasaye abasesenie, naende nari naritaya ng'a tingokora egasi ninkore, lakini nde korwa advice mbuya mono Nyasaye abasesenie. Nomoyega bw'omorandia Emeritus Francis Ondieki Rakamba, oyio okorekana ase egetii gia Kegati ime y'ebunge ya Nyaribari Church Ecounty ya Kisii. Chikwaya, abarandia naboigo abarai ao ao nigo baikerana ase omoyega oyio. Inkoripoteria Ensoko TV korwa ase ensemo ya Kegati ime y'ebunge ya Nyaribari Church Ecounty ya Kisii. Ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.